Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн ӝыныез выльдӥськиз. Выль ёзчиос пӧлын пӧртэм ӧръёсын но удысъёсын тыршись ӧнерчиос, кивалтӥсьёс, уж бергатӥсьёс, дышетӥсьёс. Выль быръем кенешчиослы Татьяна Ишматова дэмлан куронэн вазиськиз. Ужмы сярысь не только удмуртъёс пӧлын, удмурт изданиос пӧлын и удмурт калык пӧлын, но ведь ужаны кулэ вообще населениен, шуом, ведь оглом элькунэз басьтыны ке. Палэнын улӥсь удмуртъёсты одно ик озьы ик бордамы возьыны, соосын кусып тупатыны. Но со дыре ик малпасько, что со тоже туж бадӟым юан дыр и асьмелы ужпум дыр, одӥг кыл шедьтыны кулэ пӧртэм кивалтӥсьёсын но. Огазеяськонлэн тӧроезлы куинь воштӥсь быръемын. Вице-президент луизы Владимир Байметов, Алексей Серебренников но Анжелика Михеева. Шӧдскымон воштӥськонъёс ёрос ёзэтъёсын но. Алнаш ёросысь кенешчиос туэ тросгес егитъёсты пыртыны тыршизы, мер ужъёслэсь палэнэ кылем дышетӥсьёсты огазеязы. Удмурт кылъя, литературая дышетӥсьёс но ӧжыт палэнэгес кылемын вал, но бадӟым ужпум пуктӥмы именно вань ужмес ӵош радъяны, малы ке шуоно, та категория дышетӥсьёс, соос именно удмурт кылэз азинтӥсьёс быдэсак ёросамы. Татьяна Ишматова удмурт калык понна трос ужам муртъёслэсь кенешсэс нимысьтыз кылдытон пумысен вазиськиз. Отчы пыриськозы Удмурт Кенеш огазеяськонлэн дано адямиосыз Валерий Хохряков, Игорь Семёнов, Ольга Шилова но мукетъёсыз. Шуг-секыт ужпумъёсты сэрттон-пертчон вакытэ исполком юанъёсын соослы вазиськыны мед быгатоз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.